Look at this beautiful snow in Montreal. Yesterday was dry all over. And this morning we have this beautiful surprise, this beautiful snow. Yes. This inspires me a little poem. Cette belle neige que j'ai vue ce matin, vous savez que j'adore la neige, alors ça m'a inspiré un petit poème. La nature entière nous parle d'un créateur. Terre nous rappelle sa puissance. Vent murmure sa grandeur, pendant que la pluie, la neige nous font sentir sa rigueur et sa fraîcheur. Lune nous éclaire de sa douce lumière et soleil nous fait sentir sa puissante énergie. All of nature speaks to us of a creator. Earth reminds us of its power. Wind murmurs its greatness, while the rain, the snow makes us feel its rigor and its freshness. Moon illuminates us with its gentle light, and sun makes us feel its powerful energy. Thank you. Merci la vie, merci la terre, merci l'univers.